Үлэттэн үүммүт салайааччыларбыт видеопередачабытын салҕыыр Бологурбут нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, учууталлар учууталлара анал бэлиэ хаһаайката, За вклад в развитие народного творчества Республики Саха-Якутия бэлиэ хаһаайката, сыана уонна педагогическай үлэ бэтэрээнэ Дария Ефремовна Моисеева. Дария Ефремовна бүгүн баһаалыста биһиэхэ бу Бологур нэһилиэгин орто оскуолатын туһунан кэпсииргэр көрдөөбүт. Үтүө күнүнэн мин бу биһи Бологурбут нэһилиэгин орто оскуолатыгар үөрэнэн ааспыт дьоллоохпун уонна бэйэм үөрэммит оскуолабар 41 сыл үлэлээн ааспытым. Онон бүгүн мин бэйэм үөрэммит, үлэлээбит оскуолам туһунан бэрт кылгастык кэпсиэҕим. Биһиги оскуолабыт 1907 сыллаахха аан бастакы үөрэхтээһин оскуолата Ааллаахха аһыллыбыта. Онно сүрбэ сүүрбэччэ оҕолоох балаҕан ыйын 21 күнүгэр оччотооҕу оҕолор бастакы аан бастаан оскуола боруогун атыллаабыттара. Онтон дьэ үөрэхтээһин оҕордук баран иһэн Омоллооҥҥо оскуола кэлэн эмиэ олохтоммута, уҥуор олохтоммута. Онтон дьэ бу кулууп оннугар бастакы типовой начальнай оскуола 1936 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Онно дьэ оҕолору ол сылтан ыла сэттэ аастарыгар оскуолаҕа ылар буолбуттара. Уонна бу оскуолаҕа бэлэмнэнии диэн нулевой класс диэн баар этэ. Оҕолор ол нулевой кылааска бэлэмнэнэн баран дьэ үөрэнэн бараллара. Бу биһи начальнай оскуолабытын манна бүтэрэн, онтон орто оскуола суох буолан, сорох оҕолор Амманан, Өнньүөһүнэн дальше үөрэнэ барбыппыт. Ол иһин төрөппүттэрбит бу наһаа эрэйдээх, онно баран ыалга олорон үөрэнэҕин. Бу диэннэр бэйэлэрит бэйэлэрэ уопсай нэһилиэк мунньаҕар инициатива көтөҕөн, оскуолата тутуохайын диэн. Олох бэйэлэрэ оскуола 320 миэстэлээх оскуоланы саҕалаабыттара. Манна оччотооҕу салайааччылар наһаа үрдээҕи үчүгэйдик туруорсан туох да олоххо киллэрбиттэрэ. Инньэ гынан биһиги бу орто оскуолабыт бастакы туга 1961 сыллаах киирбитэ. Онно буолла биһи сэттис кылааска үөрэнэ сылдьар этибит. Биһи бастакы выпустарбыт бу оскуола бастакы 1966 сыллаахха бүтэрбитэ 24 оҕо. Онтон дьэ дьиҥнээхтии 64 сылга дылы ситэтэ суох орто оскуола диэн ааттаах, онтон 64 сылтан дьэ Болугур орто оскуолата буолбута. Онтон ыла бу, бу күҥҥэ дылы биһиги оскуолабыт үлэлии-хамсыы турар. Бу кэмнэргэ оттон бу орто оскуола бастакы директорынан Оччотооҕу начальник кылаас сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит Нестероев Иван Иванович буолбута. Кини эмиэ өр сылларга үлэлээбитэ. Онтон дьэ кини кэнниттэн Романов Николай Елисеевич, ким Алексеев Еремей Павлович, онтон өссө кини кытта кэлбитэ Пахомов Егор Егорович наһаа Уонча сыл үлэлээбитэ, үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ, элбэх хаҥаны киллэрбитэ. Ол кэмҥэ биһиги бу эдэр үлэһиттэр манна 19 сыллаахха бэйэбит үөрэммит оскуолабытыгар үлэлии кэлбиппит. Ити кэмҥэ Людмила Всеволодовна биһи бииргэ кээппит. Бу Үлэ туох кэмигэр буоллаҕына оскуолаҕа оттон араас тэрээһин барыта буолар этэ уонна военнай-патриотическай наһаа күүскэ үлэ барбыта, пионерскай үлэ наһаа күүскэ барбыта. Манна Людмила Евсеевна Филиппова наһаа өҥөлөөх, патриотическай үлэҕэ Александр Георгиевич Филиппов наһаа бары маннык ситимнэһэн биир туох буоламмыт системалаахтык наһаа үчүгэйдик үлэлээн ааспыппыт. Ити кэмҥэ оскуола оройуоҥҥа куруук миэстэлэргэ тиксиһэр этэ уонна саҥаттан саҥаны киллэрэр этилэр, киирэн иһэргэ кабинетная система диэн, животноводство диэн, трактороведение диэн манна бу трактороведениеҕа буоллаҕына оччолорго уолаттар олох маннык правалаах тахсаллар этэ уонна сразу үлэлээн киирэн бу холобур ити бу ким сылдьаллар ити Яков Юдович ким Дмитрий Алексеев уонна ким Иван Макаров чэ уонна да атыттар инньэ элбэхтэр этэ. Ити наһаа өр хоппуоска үлэлээбит, үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн ааспыттара. Онтон дьэ ити кэнниттэн Егор Егорович кэнниттэн кини атын үлэҕэ ылбыттарын кэннэ Жирков Иван Иванович кэлбитэ. Кини икки сыл үлэлээбитин кэнниттэн ким кэлбитэ. Михайлова Лидия Николаевна бу биһиги бииргэ үөрэммит подругабыт бу үөрэммит оскуолатыгар эмиэ өр сылларга директордаан, үрдээх эмиэ таһаарыылаахтык үлэлээн ааспыта. Лидия Николаевна кэнниттэн Александр Ильич дириэктэрдээбитэ уонна Михаил Иванович дириэктэрдээбитэ. Өссө маны сэргэ биһи школабытыгар музыкальнай школа биир да сыл буолла үлэлээн ааспыта. Маны биһиги хаамыы убаастыыр киһибит, наставникпыт Майоров Александрович Ноговицын салайбыта. Кини бэйэтэ баян кылааһын ыыппыта. Өссө ону таһынан манна уруһуй кылааһа аһыллыбыта. Манна биһи оҕолорбут үрдээн интириэһиргээтин элбэх оҕо хабыллан үөрэммиттэр. Үөрэммиттэрэ, ол эрээри хомойуох иһин оттон биир сыл үлэлээн баран бу кылааһы сабан кэбиспиттэрэ. Ити кэмҥэ буоллаҕына, аны тоҕуһун сылларга биһиэхэ бу дьэ национальнай оскуола концепцията диэн олоххо киллэрии буолбута. Манна оччотооҕу кэмҥэ оҕолору дьэ бу фольклорга норуот уус-уран айымньытыгар уһуйуу диэн. Дьэ манна бу сыһыарыы диэн, дьэ манна тойук, чабырҕах, остуоруйа. Бу наһаа бу үлэ наһаа күүскэ барбыта. Маны бу Перемена аайы перемена аайы оһуокай, аны буоллаҕына оччотооҕу кэмҥэ били алта аастаахтарыттан дьон үөрэтии эмиэ баар этэ. Ол кэмҥэ дьэ бу оҕолор алта аастарыттан дьэ манна уһуйуу саҕаламмыта. Оһуокай, тойук, чабырҕах уонна өссө ити национальнай концепция киириитигэр киирбит кэмигэр биһи начальнай оскуолаҕа үлэлии сылдьаммыт туох туруорбуппут олоҥхо Ньургун Баатыры туруорбуппут наһаа үчүгэйдик ситиһиилээхтик туруоран туруорбуппут. Онтон дьэ бу биир улахан эмиэ туох буолбута бу национальнай оскуола концепциятын олоххо киллэрии дьэ манна ити төрүт культура диэн мантан саҕаланан дьэ кылаас аайы предмет быһыытынан үөрэтиллэр буолбута. Онтон кэнники ким Афанасий Устинович өр сылларга уонтан тахса үлэлээн ааспыта эмиэ бэйэтэ үлэлээбит кэмигэр сүрдээх элбэх саҥаны киллэрбитэ. Онтон кэнники Александр Петрович Михайлов эмиэ уһун баайдык үлэлээн икки тыһыынча сыллаахха саҥа таас оскуолаҕа киирбиппит. Ити кэмнэргэ онтон дьэ билигин бу үлэлии олорор оскуолабытыгар билигин Татьяна Ивановна Иванова таһаарыылаахтык үлэтин саҕалаата диибит. Оттон оскуола бу оскуола сыала-соруга диэн оттон биһиги оҕолорбутун, эдэр ыччаттарбытын киһи быһыытынан иитэн, идэҕэ уһуйан, үөрэхтээх дьон оҥорон, бу бэйэлэрин төрөөбүт нэһилиэктэригэр, улуустарыгар ханна баҕарар сирдэрбэт дьон буолалларыгар сүрүн сыал онно турар буоллаҕа дии оскуола үлэтэ. Бу кэмҥэ үөрэххэ саҥаны киллэрии үрдээх күүскэ барбыта. Ол курдук биһи оскуолабыт республиканскай экспериментальнай площадка статуһун ылбыта. Ол иһин манна араас көрүҥнээх үлэ наһаа күүскэ барбыта. Бүтүн бүттүүн нэһилиэги кытта уонна үрдээх таһаарыылаахтык барбыта. Онтон дьэ Билигин буолла биһиги билигин үлэлии олорор, үлэлээн ааспыт оскуолабытыгар үлэлии олорор оскуолабытыгар наһаа үчүгэй эмиэ иһирдээх саҥаттан саҥа сүүрээн киирэн иһэр. Ол курдук «Точка роста» диэн оҕолорго аналлаах араас хайысхалаах туох киирдэ. Дополнительнай үөрэхтээһин, эбии үөрэхтээһин. Манна оҕолор эбии дьарыктанан бэйэлэрин билиилэрин, көрүүлэрин хаҥаталлар. Өссө ону таһынан биһиги оскуолабыт ЮНЕСКО кэккэтигэр киирэн эмиэ бу үрдээх улахан ситиһии манна киирии бу икки көрүҥҥэ онон биһи оҕолорбут сайдалларыгар. Көрүүлэрэ, билиилэрэ-көрүүлэрэ элбииригэр, үксүүрүгэр үрдээх элбэх олук буолар. Оттон манна биһиэхэ ити кэмнэр устуларыгар оттон арааһа точно ыһыктараны билбэппин гынан баран 1600 кигин выпуск выпускник буолла буола уонна биһиэхэ наһаа элбэх араас эдэр учууталлар үлэлээн ааспыттара кэлэннэр исписэлиис бөҕө кэлэллэр этэ манна ити кинигэ тахсыытыгар үлэлээһин тахха үс сүүстэн тахха учуутал төрдүө сүүсчэкэ да курдук буолар үлэлээн ааспыт. Онон биһи оскуолабыт оттон сүрдээх киэҥ историялаах, кини киниэхэ биһиги уже кинигэ оҥорон таһаарбыппыт, оскуолабыт историятын туһунан ону нэһилиэк ыччата, дьоно-сэргэтэ, выпускниктара бары бэйэлэрэ бэркэ билэллэр. Уонна буоллаҕына туох диэн бу биһи ситэтэ суох оскуола буолан биэһин сэттэ сыл 1907 сылтан биэһин сэттэ сыл устата начальнай оскуола уонна ситэтэ суох спортшкола буолан олордоҕо дии. Онтон ол 64 эрэ сылтан орто оскуола буоллаҕа. Онтон ыла дьэ баһаам элбэх ыччат үөрэнэн, араас идэни ылан, күн бүгүнүгэр сорохторо манна төрөөбүт дойдугар кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар, үрдээх таһаарыылаахтык. Онон оттон бу ахтан астахпына бу бэйэм биһи биир үлэлээн оччолорго өссө завучтарынан наһаа элбэх киһини бу дириэктэрдэри кытта үлэлээн ааспыттара. Ким Максима Иван Егорович диэн улахан бастаан орто оскуола буоларын саҕана ким Лебедев аатын өйдөөбөтүм уонна буоллаҕына ким Алексеева Вера Николаевна үрдээҕэр үлэлээбитэ воспитательнай зааһынан даҕаны учебнайынан даҕаны ким Николаева Светлана Николаевна, Кондакова Надежда Иннокентьевна, Аммосова Мария Николаевна, ити бары учебный зал, Расторгуева Мария Михайловна уонна Гаврильева Надежда Гавриловна диэн манна эмиэ ананан кэлэн үлэлээн ааспыта завуһунан. Уонна буолланна ити билин үлэлии сылдьар Ларионова Туйаара Егоровна уонна воспитательнайдарынан була Валентина Семеновна, Григорий бары бэркэ билэр киһибит. Ольга ким Колосова Саина Владимировна дьэ элбэхтэр эдэрдэр үрдээх элбэх эдэрдэр кэлэн үлэлээн ааспыттара. Онон бу мин Түөртүттэн тахха сыл бэйэм оскуолабар үлэлээн ааспыппар наһаа элбэх үчүгэй дьоннору, коллегалары кытта, эдэри да кытта, саастаахтары да кытта наһаа үчүгэйдик, иллээхтик оҕо туһа диэн нэһилиэкпит, оскуолабыт туһа диэн үлэлээн ааспыппыт уонна оччолорго даҕаны биһи оскуолабыт куруук нэһилиэк саамай киинэ диэн. Бу учууталлар туохха барытыгар Оччотооҕу субботниктар, концерттар араас нэһилиэк тэрээһиннэригэр барытыгар учуутала суох туох да ааспат этэ. Онон үлэбитин уонна маннык общественнай туохпутун барытын тэҥҥэ тутан кэлбиппит. Ол даҕаны билигин бу салҕанан бара турар. Онон биһи оҕолорбутугар оттон Бэйэм оскуолабар, нэһилиэкпэр оттон бу билигин даҕаны оскуола иһин биир нэһилиэккэ биир улахан тэрилтэ, иһин биир нэһилиэк оскуола эмиэ үлэ эргийэр киинэ диэн иһин биир оччоттон баччааҥҥа дылы. Онон дьэ бары тутуспутунан нэһилиэк туһугар, оскуола туһугар, үөрэхтээһин туһугар оҕолорбут бары дьон дьоно буолалларын туһугар диэн үлэ-хамнас барарыгар баҕарабын уонна бу билиҥҥи үлэлии сылдьар дьоҥҥо педколлективпар барыларыгар доруобуйаны, үлэлэригэр улахан ситиһиилэри уонна бэйэм үөлээннээхтэрбэр, ветеран учууталларбар өссө даҕаны олоруохайын, оскуолабыты кытта сибээстэһэн иһин биир сылдьабыт, биһиги оскуолабыт наһаа үчүгэйдик өйүүр, куруук болҕомто уурар, араас тэрээһиннэригэр ыҥыраллар, онон билигин наһаа үөрэбит. Син биир оскуолабытын кытта сибээстэһэ олоробут, нэһилиэкпитин кытта эмиэ, нэһилиэкпит эмиэ биһигини олох. Кытыыга хаалларбат син биир туохха эмит ыҥыран, онон биһи кинилэргэ махталбыт улахан. Дария Ефремовна биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан, бу Бологурбут оскуолатын туһунан, кини салайааччыларын туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт. Уонна Дария Ефремовнаны Бологурбут орто оскуолатын коллективын кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Аһа, баҕарабыт эһиэхэ үлэҕит ситиһиилээх буоллун уонна кытаанах доруобуйаны. Махтал.